Ibiyimincili kutshilwa kubonakala ukuchulumanca kubafundi nootitshala besikolo saseMotherwell iVulumzi ngethuba abafundi bematriki kunyaka ophelileyo befumana iimbasa zokugqwesa kwizifundo. Lo gama nootitshala bewongwa ngegalelo labo kulo msitho obubanjelwe kwiholo lezemidlalo kule lokishi. Lo msitho ubukwazinyaswe ngabazali. Obefunda ibanga le-12 eVulumzi kulo nyaka uphelileyo, uNkqubeko Ngcobo ufumene imbasa kwizifundo zoshishino ne-accounting. Uthi sele emkelwe kwiYunivesithi yakwaZulu-Natal kwicandelo le-BCom Accounting. Ndinovuyo olukhulu ufumana kwale ithuba ndize apha kudala bendifuna ukuza, so bekuyiphupho lam ndalifeza. Ndizwenza i-BCom Accounting UKZN for 4 years extended program. uNokuthula Mangcotywa ongumzali womfundi ophumelele emanqwanqweni kwesi sikolo uHlomla Mangcotywa uthi bengabazali bayazingca yaye banombulelo ongazenzisiyo ngokukhuthazwa kwabafundi nootitshala ngembasa. Ndiva kamnandi kakhulu ndikwazi uzibamba. Isivisa kamandi kakhulu into yoba babonisa abantwana into yoba baya-appreciate indlela abasebenze ngayo, iyakhuthaza nakwabanye abantwana into bangabana mabafunde nabo so that ngomso nangomsomnye nabo babizwe estage. Umfundisi-ntsapho nofundisa izifundo ze-life science uNono Quza nothe waqinisekisa ukuba bonke abafundi bayaziphumelela ezi zifundo ugoduke neembasa ezimbini kulo nyaka. Ndiziva kamnandi kakhulu namhlanje. Ii-awards endizifumeneyo ndifumene u-100% kwi-life sciences with 9 distinctions. Ndafumana the best quality results from the school. Ndafumana grade 11 for getting u-92%. Ndifumene lo mawonga ke namhlanje ngenxa ye-commitment nokuzimisela nokusebenzisana kwam kunye nootitshala endisebenza kunye nabo esikolweni. Ukanti lo msitho uzinyaswe nangumlawuli wombutho wesisa iGift of the Givers uAli Sabley nothe injongo yakhe yokuzimasa kukuzokhuthaza abafundi ngokubanika izixhobo eziza kubancedisa kumaziko emfundo ephakamileyo abaza kwamkelwa kuwo. As we know, today is not only a celebration for Vulumzi Secondary High, it's a celebration of the community. We all know the social challenges this community faces, and for a school in this district to achieve 98% is remarkable. We could see the celebrations not only amongst the learners, the educators, it's the whole community celebrating, and we felt we had to be part of this. When the principal called us to say the achievement of the school, you could hear the excitement on his voice. We have gifted them with a watch. We had a donor that came on board to inform us that they have some watches they had 10 watches to give away. The watches are worth 2,500 rand each. And then we have provided them with a vanity pack. As we know, some of them are going to universities. Some of the parents are facing the necessary challenges. We are seeing what's happening at the universities already. Some of the people have not been paid their NSFAS funding. They are sleeping outside. So this is just something for them to make it comfortable for them going in this year of their first year of studies. Inqununu yaseVulumzi ithi lo msitho ubaluleke kakhulu nanjengoko ingumbulelo ekusebenzeni nzima kootitshala nabafundi ekuqinisekiseni ukuba esi sikolo siyaqabela kwiipesenti ezingama-90. Ndisiva kamnandi kakhulu. We'll be failing if we cannot motivate abantu and acknowledge i-performance ne-sacrifices abayenzileyo the previous year. It becomes important that we look back, one step backward, so that an advantage of taking 2 steps forward. So it gives energy so that more sacrifices again. We're focusing that we want 100% this year. So really I'm quite happy with what we've done, with also the support from the department. They are here, all the stakeholders that came to say we acknowledge what Vulumzi are doing. Thank you very much for that. Abafundisi-ntsapho kunye nenqununu kwesi sikolo nebisipaselwe ngo-98.3% bathi bajonge ekubekeni esi sikolo side siphumelele ngomyinge wepesenti ezili-100 kwiziphumo zalo umiyo unyaka. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguJessica Bhobo eMotherwell, eGqeberha.